Үтүөкэһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Үөһэ Дьааҥы оройуонугар Үөһэ Дьааҥы бала хайысханан кыһыҥҥы суол оҥордулар. Трасса уопсай устата 60 километргэ тэҥнэстэ. Саас кэлбитинэн Уус Алданнааҕы ис дьыала уорганын отдела араас хабааннаах рейдэлэри күүһүртэ. Бүлүү куоратыгар оскуолаҕа үөрэнэр уолаттарга аналлаах улуустааҕы басхан дьыалабыай күрэх ыытылынна. Саха сиригэр Абилимпикс чемпионатын 11 эрэгийиэннээҕи түһүмэҕэ саҕаланна. Чурапчы улууһугар сылын ахсын ыытыллар аҕа күрэҕэр Болтоҥо нэһилиэгиттэн Крыловтар дьиэ кэргэн үһүс төгүлүн субуруччу улуус чемпионнарынан буоллулар. Өлүөнэ өрүс мууһа быйыл инники сыллааҕы көрдөрүүттэн үс-биэс хонук эрдэлээн, ыам ыйын 12-16 күнүгэр барара сабаҕаланар. Ордук чуолкай билгэ муус устар 15 чыһылатын кэннэ биллиэ. Билигин өрүскэ муус халыҥа былырыыҥҥытааҕар чараас, Дьокуускай аттыгар кулун тутар онус күнүгэр 117 сантиметр нуормалаах 109 сантиметр тэҥ этэ. Хаҥалас оройуонугар баар учаастакка муус нуорматтан 30 сантиметр халыҥа бэлиэтэнэр. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет хоту регионнарын килиимэтин уонна экологическай ситимнэрин үөрэтэр лаборатория сэбиэдиссэйэ Никита Тананаев быһаарбытынан, кэнники сылларга Саха сиригэр кыһын сымнаан, орто температура биллэ үрдээн турар. Үөһэ Дьааҥы оройуонугар Үөһэ Дьааҥы бала хайысханан кыһыҥҥы суол оҥордулар. Трасса устата 60 километргэ тэҥнэстэ. Үлэни Арктика суоллара тэрилтэ Үөһээ Дьааҥытааҕы суол учаастагын исписэлиистэрэ толорбуттара. Саҥа хайысха уратытынан кини турар сирэ буолар, суол болотуната сис хайа устун ааһар. Ол көмөтүнэн саҥа суол уруккуттан 15 биэрэстэ кылгаабытын таһынан, кыһыҥҥы кэмҥэ балайда эрдэ үлэҕэ киириэн сөп диэн өрөспүүбүлүкэ транспорга уонна суолга-иискэ хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Оттон Томпо оройуонугар Дьабарыкы Хайа Охотскай перевоз хайысханан 30 тоннаҕа диэри уйуктаах транспорт бары көрүҥэр айан-сырыы сөргүтүлүннэ. Тустаах хайысханан айан-сырыы Алдан трассатын 5 километриттэн 107 километригэр диэри учаастакка аһыллыбыт. Санатан эттэххэ, күн-дьыл туруга мөлтөөн, тустаах хайысханан айан-сырыы тохтотулла сылдьыбыта. Өрөспүүбүлүкэтээҕи суол-иис салалтатыгар чуолкайдаабыттарынан, кыһыҥҥы суол техническэй туругун ДЭП 135 бэдэрээттээх тэрилтэ хааччыйар. Саха сирэ доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр саҥаны, сонуну киллэриигэ инники күөҥҥэ сылдьар. Бу туһунан Доруобай уопсастыба 2026 пуорум мунньаҕар эттилэр. Форум былаһаакката бастыҥ экспертэри, былаас уорганын бэрэстэбиитэллэрин, медицинэ, наука түмсүүлэрин, бизнес уонна норуоттар икки ардыларынааҕы тэрилтэлэри түмэр. Бу сырыыга тэрээһиҥҥэ Саха сирин сүрүн быраастарын улахан делегацията сырытта. Бэйэлэрин ситиһиилэринэн Египет, Казахстан, Белоруссия, Таджикистан миниистирдэрэ үллэһиннилэр. Дойдуну үс эрэ эрэгийиэн билиһиннэрдэ, бу иһигэр Саха сирэ киирдэ. Мобильный хирургиябыт, мобильные врачи северный районнарга сылдьаллара профилактика күүстээх үлэтэ алдьархай манна билэллэр эбит. Билэллэр эбит, онно оттон биһини бу этэргэ дылы сорох иһитнэргэ образец курдук оҥостоллор эбит. Это алдьархай үчүгэй, биһиэхэ даҕаны оттон бу хаҥа биһи главный быраастар эмиэ маннык улахан составтаах кэлбэтэхпит. То бу биһиэхэ эмиэ улахан опыт буолар. Искэни эмтиир өрөспүүбүлүкэтээҕи диспансер арыллыаҕыттан быраастар ыарахан ыарыы улаата тэнийэ илигинэ эрдэ булаллар уонна саҥа аппарааттары туттан эмтииллэр. Ол түмүгэр дьон балачча түргэнник үтүөрэр буолла. Киһи үрүҥ тыынын өллөйдүүр искэни эмтиир диспансер хас да салаалаах. Итинтэн биирдэстэригэр түөскэ, тириигэ уонна былчархайга айах иһигэр үөскээбит хара дьайы бохсоору сыралаһаллар. Туһааннаах салаа 30 куойкалаах, Манна төгүрүк сыл устата быраастар аныгы ньымаларынан тыһыынчаттан тахса операцияны оҥороллор. Бу бүтэһик бириэмэҕэ биир улахан операцияны оҥордубут. Тылын улахан аҥаарын быһан, айаҕын аннын быһан бараммыт илиититтэн хаҥа тыл оҥорбуппут. Ол пациеммыт үчүгдүк операциянан таххыбыта. Үчүгдүк хаҥарар уонна ыйыстара тыынара билин үчүгэй туруктаах эмтэнэ сылдьар дальше. Барта искэн размертан зависигнар, стадияттан. Хайа баҕарар ыарыы киһини уоран буулуур, устунан бэргэтэн, күүһүн-уоҕун өһүлэр. Билигин республикаҕа 15 тыһыынча киһиэхэ искэн көстөн учуокка бэлиэтэнэр. Ол иһигэр саастаах дьахталларга, ардыгар эдэр ийэлэргэ, кыргыттарга түөстэригэр искэн үөскүүр. Республикатааҕы диспансер анал салаатыгар быраастар сыл устата 205 операцияны оҥороллор. Быһа холуйан балтараа эбэтэр икки чаас иһигэр искэни быһан ылаллар. Түөс бэйэтэ хаалар. Именно опухоль үөскээбит сирин, ол ону таһын иһин барытын бэрэбиэркэлиибит. Уну быччахайдарын обследуйдуубут. Эбирээссийэ кэмигэр интероперационный экспресс-исследование диэн буолар онтугабыт. Операция кэннэ эмтэнээччи нэдиэлэ кэриҥэ балыыһаҕа сытар. Анна Ноговицына түөһүгэр искэн тахсыаҕыттан элбэхтэ бэрэбиэркэлэппит уонна төрдүс операцията тэҥҥэ ааһан дьиэтигэр тахсаары күнүн-дьылын ааҕар. Операция кэнниттэн бу туохпун ыла сылдьабын, оттон эмтэнэ сылдьабын, укуолларбын, системаларбын. Наһаа махтанабын быраастарга, сиэстэрэлэргэ, итин даже теханитаркаларга наһаа үчүгэйдик көрөллөр, истэллэр, ыйыталлар, эйэҕэс баайдар. Дьон чэгиэн сылдьарын туһугар быраастар эбии үөрэнэллэр, билиилэрин хаҥаталлар уонна эмтээһин саҥа ньымаларын баһылаан иһэллэр. Бу билиҥҥи оборудование бу хаҥа баар. Онон үрдүк таһымнаах эпэрээссийэлэрбитин сайыннаран иһэбит уонна реконструктивно-пластическай эпэрээссийэлэрбит өссө элбии туруохтара. То есть искэнэр ылбаккабыт качество жизни үчүгэй буоллун гына онно үлэлэһэбит билин. Киһи олоҕо уһууругар медицина балачча сабыдыаллаах. Итинтэн сиэттэрэн, искэни эмтиир диспансерга түбүктээх үлэ биир да мүнүүтэ тохтообот. Туяра Филиппова, Екатерина Мосова, Виктор Дьячковскай, Дьокуускай. Бэйэ дьыалата 14 үөрэх бырайыагын кыттыылаахтара тутуу хампаанньатын офиһыгар уонна Мин бизнеһим кииҥҥэ сырыттылар. Анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ тэрилтэлэр үлэлэрин хамнастарын көрдүлэр-иһиттилэр. Итиэннэ бизнес үлэтин ис тутулун билистилэр. Кинилэргэ хампаанньалар үлэлэрэ туохтан саҕаламмытын уонна бастакы бизнес-идиэйэлэр хайдах үөскээбиттэрин кэпсээтилэр. Тутуу хампаанньатын үлэһиттэрэ араас түһүмэххэ бизнеһи тэринии уопутун, уратыларын үллэһиннилэр. Мин бизнеһим кииҥҥэ кыттааччыларга урбаанньыттары өйүүр дьаһаллары билиһиннэрдилэр. Экскурсиялыы дьабыт. Онно еще баатыгы эмиэ быһааран биэрэллэр барытын. Ханнаах, туох, хайдах тутулларын. Туох бу бээлэрин туохтарын кэпсииллэр, чэ барытын эмиэ хайдах аҕалаабыттарын, биһиэхэ эмиэ оттон ол туһа буолуоҕа. Онно эрэнэбит. Бастаан үс буолан аҕалаабыттар үһү, онтон уже бу кыра-кыралаан тахсан-тахсан бу иккитинчи биир ылаатын таҕыстыбыт дьиллаттан хайааммыт бүгүн уже бу улахан туох туттаннар биһи тоттоннук таххар инибит. Адаптивнай үөрэх комплекса быйыл 35 сылын бэлиэтиир. Ааспыт сыл дойду президенэ Владимир Путин көҕүлээбит национальнай бырайыагын чэрчитинэн тэрилтэ саҥа үөрэх корпуһун тутуута түмүктэннэ. Күн бүгүн манна 463 оҕо уһуйуллар. Ол иһигэр 328 доруобуйатыгар хааччахтаах оҕо. Ону таһынан комплекс атын да эбийиэктэрин, уһуйаан уонна интэринээт тутуута салҕанар. Бу тутуулар үлэҕэ киирдэхтэринэ, манна Саха сирин тэйиччи сытар улуустарыттан оҕолор эмиэ үөрэнэ кэлэр кыахтаныахтара. Комплекс үлэһиттэрэ бэлиэтииллэринэн, национальнай бырайыак олоххо киириитэ кинилэргэ үөрэх саҥа кыаҕын арыйбыта. Араас программаны олоххо киллэрии, оҕолору бүтүн Арассыыйатааҕы таһымнаах күрэхтэһиилэргэ бэлэмнээһин уонна да атын. Хас биирдии оҕо олоххо бэлэмнээх бу уопсастыба олоҕор сыстаҕас буолар биһи сүрүн сорукпут буолар. Онуттан быйыл күһүн балаҕан ыйыгар 200 миэстэлээх уһуйаан, 105 миэстэлээх интернат арыллыыта былааннанар. Оннуттан хас биирдии доруобуйаларын хааччахтаах оҕо олоххо сатабылын, ис кыаҕын арыйарыгар биһи комплекс тирэх булабыт. Кулун тутар 17 күнүттэн оҕолору маҥнайгы кылааска киллэриигэ сайабылыанньаны суруйан бэлэмниэххэ сөп. Өрөспүүбүлүкэҕэ бастакы кылааска сурутуу хампаанньатын үлэтэ муус устар маҥнайгы күнүттэн сарсыарда 9 чаастан олохтоох бириэмэнэн саҕаланыа. Төрөппүттэр сайабылыанньаны судаарыстыбаны өҥө порталын нөҥүө биэриэхтэрин сөп. Онуоха сайабылыанньаны бүгүн бэлэмнээн суруйдахха, тус кэбиниэккэ хаалыа. Оттон компания саҕаланар күнүгэр «Отправить» диэн кнопканы баттаатахха тута ыытыллыа. Санатар буоллахха, хампаанньа икки түһүмэҕинэн барыа. Муус устар маҥнайгы күнүттэн отутус күнүгэр диэри уонна от ыйын алтыс күнүттэн балаҕан ыйын бэһис чыһылатыгар диэри. Сонуну салгыыбын, саас кэлбитинэн Уус Алданнааҕы ис дьыала уорганын отдела араас хабааннаах рейдэлэри күүһүртэ. Биир оннук тэрээһиҥҥэ улуустааҕы устар бөлөхпүт сылдьыста. Ордук элбэх буруйу кэһии таһырдьа сылыйар күн-дьыл быысаһар күнүгэр тахсара кистэл буолбатах. Онон улууспут ис дьыала уорганыгар үлэ күүһүрэр. Ол курдук старшай участковай эбээһинэһигэр буруйу кэһиэн сөптөөх профилактическай учуокка турар дьоннуун үлэлэһии, түөкүттэр угаайыларыгар киирэн биэриини аччатар инниттэн нэһилиэнньэлиин, ордук аҕам саастаахтары кытта кэпсэтии, булт кэмигэр саалаах, саадахтаах дьону бэрэбиэркэлээһин киирэр. Ону кэккэ билигин ыстырааптаах дьоннуун үлэлэһэллэр. 16 Хүрбэс чыһылларга операция «Должник» диэн буола турар. Ол аата административнай штрафтаммыт дьоннор иэстэрин төлөөбөккө сылдьар дьону кытта штрафтарын ылыы үлэтэ бара турар. Онно эмиэ ол штрафтарын төлөөбөтөх дьоннору, административнай штрафтарын төлөөбөтөх дьоннору дьиэлэрин кэрийэ сылдьаммыт квитанция түҥэтэммит кинилэр административнай штрафтарын ылабыт. Билигин оҕолорбут да таһырдьа сылдьаллара элбээтэ. Онон сокуоннай саастарын туола илик оҕолордуун үлэлэһэр салаа оскуолаҕа кылаас чаастары тэрийэр. Оҕолор бырааптарын, бэрээдэги кэһиигэ туох киирэрин кэпсииллэр. Оскуолаларга хартахпытына сүрдээҕин сэҥээрэллэр, беседа кэнниттэн вопростаах буолаллар, оннооттон кинилэр буоллаҕына бэйэлэрин праваларын билиэхтэрин баҕараллар, сокуон өттүтүнэн уонна ото МВД үөрэҕин основном ыйыталаһаллар. Маннык сэһэргэһиилэри оҕолор сэҥээрэн истэллэр. Үйэбит уларыйан, оҕо аһыы утаҕы амсайара биллэ аҕыйаабыт эрээри, интернет ситимигэр бэрээдэги кэһии элбээбитэ бэлиэтэнэр. Ночной режиммытын көрүнэ сылдьыахпытын наада. Пропаганданы иин мээнэ ыыталларын ханна да тарҕаппакка, хайдах да эппиэттээбэккэ иин сылдьыахпытын наада диэн кэпсээтилэр. Боҕомтолоохтук иһиттибит, быһытын үчүгэйдик кэпсээтилэр. Онно быһытын өйдөөтүбүт. Хаста хаска дьиэри сылдьыахтаах Күн билигин кыһын кэмигэр уонтан сарсыарда алта чаас кэри. Онон улууска улахан дьон да, оҕолор даҕаны өттүлэриттэн бэрээдэги кэһии намтыырын туһугар ис дьыала уорганын үлэһиттэрэ тиһиктээх үлэни ыыталлар. Айаан Молокутин, Петр Угунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Каникулы с Росмолодежью бырайыак Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннарыгар 30 путевканы оонньотто. Кыайыылаахтар бириистэрин Росмолодежь биир форумугар кытта барарга туһаныахтарын сөп. Манна устудьуоннарга анаан экологияттан уонна волонтердар хамсааһыннарыттан саҕалаан бизнескэ итиэннэ медиа-коммуникация тиийэ араас тэрээһин ыытыллара былааннанар. Онуоха тэрээһин географията да киэҥэ сөхтөрөр, Крымтан Калининградка тиийэ. Бу креативнай коммуникатордар резиденциялэрин уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннар сайдыыларын салалтатын бырайыага буолар. Мин Росмолодежь форумнарын кыттыылааҕа буолабын. Холобурун уонна Росмолодежь гранты диэн конкурска ыйылааҕабын. Командабын кытары наһаа үчүгэй проект бэйэбит реализациялаабыппыт. Уонна буллаҕына бу каникулы с Росмолодежью диэн тэрээһин студеннарга наһаа үчүгэй дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ кинилэргэ улахан-улахан киэҥ аартыктары арыйар федеральнай программаларга уонна форумнарга, проектарга кыттарга. Бу күннэргэ Аммаҕа улуус оскуолаларын үөрэнээччилэригэр Амма устун профтур диэн бырайыак үһүс төгүлүн тэрилиннэ. Бу күн оҕолор бэйэлэрэ интэриэһиргиир, инники идэлэрин кытта ситимниир тэрилтэҕэ сырыттылар, үлэ миэстэтин көрдүлэр. Аммаҕа дьарыктаах буолуу киинэ үөрэх салалтата, бизнес-инкубатор уонна Мин биисинэһим киинэ кыттыгас көҕүлээһиннэринэн Амма устун профтур диэн кыттыгас тэрээһинэ быйыл үһүс төгүлүн тэрилиннэ. Бу күн улуус оскуолаларын алтыс уон биирис кылааһын үөрэнээччилэрэ барыта 16 тэрилтэҕэ бэйэлэрин баҕаларынан талан сырыттылар. Холобура, бэйэлэрин дьарыктарын, хайдах үлэлииллэрин-хамсыылларын, ханна туттарсыахха сөбүн барытын боппуруостарыгар иин барытын эппиттэннэр элбэх информацияны ылаллар. Онтон бу былырыыҥҥыттан биһиэхэ бу бизнес-инкубатор эмиэ кыттыһан, холобура, ситиһиилээх урбаанньыттары эмиэ биһиэхэ сыһыаран биэрэр. Онтон үөрэх өттүнэн ылар эбит буоллахха, былырыын биһи оскуолабыт оскуолалары 172 оҕо бүтэрбитэ сөп. Онтон биһи үрдүк үөрэх диэн бэйэбит университеппытын эмиэ киллэрэ сатыыбыт, оҕолорбутун төһө кыалларынан бэйэбит университеппытыгар онно биэһин икки оҕо киирбитэ үрдүк үөрэҕэр, онтон орто үөрэҕэр 15 оҕо киирбитэ. Оҕолор тэрилтэлэргэ салайааччылары, исписэлиистэри кытта көрүстүлэр, үлэлиир дьиэлэрин-уоттарын, миэстэлэрин көрдүлэр, тугу үлэлииллэрин, идэлэрин туһунан элбэҕи биллилэр, дьарыктарга кытыннылар. ДПС уонна полиция массыыналарын араастарын атытыттар эбит. Ону туохтарын тонировкаларын көрдүлэр, хайдах хайыга, уонна алкотесттары көрдүлэр, хайдах хайыыларын. Мин оскуоланы бүтэрэн лестничество барадьабын. Эмиэ туох биологияны, географияны ОГЭ туттаран хайаан. Сатаҕай орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Адриан Андреев инники идэтин медицинаны кытта ситимниир баҕа санаалаах. Ол инниттэн эрдэттэн бэлэмнэнэн Амматааҕы киин балыыһа үлэтин-хамнаһын кытта билистэ, аныгы медицина оборудованиеларын көрдө-иһиттэ. Лор бырааһа булуохпун барабын. Бу саҥа балыыһаҕа ынырык үчүгэй элбэх хаҥа аппарат бөҕө кэлбит эбит. Ол иһин билигин оттон доруобуйаҕа ниинэн тунаргар үчүгэй эбит дии санаатым. Онтон Чыпчылҕан орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Александр Чириков баһаарынай сулууспа үлэтин кытта билистэ. Кини инники идэтин бу хайысханы кытта ыкса ситимниэн баҕарарын туһунан кэпсээтэ. На каких категориях как учить, работают люди, на кого можно поступить, какие профессии, как, чтобы младший и старший класс поняли, на кого можно поступить и отучиваться, и в будущем на кого работать. Тэрийээччилэр бу бырайыагы оҕолор бэйэбит улууспутугар ханнык идэлэр наадаларын билэллэригэр, үөрэнэн баран төттөрү дойдуларыгар төннөллөрүгэр улахан оруоллаах диэн бэлиэтииллэр. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Уол оҕо суон ойуур курдук дурда, халыҥ ойуур курдук хахха, удьуору төрүтү салҕааччы буолар. Ол курдук Бүлүү куоратыгар оскуолаҕа үөрэнэр уолаттарга аналлаах улуустааҕы басхан дьыалабыай күрэх ыытылынна. Сахалыы тыыннаах тэрээһин Бүлүү куоратын эдэр ыччат библиотекатыгар ыытылынна. Кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Чэгиэн-чэбдик өйдөөх-санаалаах бөҕө, чөл туруктаах уоланнары иитэн таһаарар тэрээһин судаарыстыбаннай уонна бэлитиичэскэй деятель Степан Васильевич Васильев 130 сылыгар ананна. Күрэҕи Евдокия Степанова аатынан тоҕус уопсай үөрэхтээһин орто оскуолатын кэлликтиибэ тэрийдэ. Манна ахсыс кылаастан үөһэ үөрэнэр уолаттар кытыннылар. Урут оскуолабытыгар Аман өс диэн куолу күрэҕин тэрийэр этибит. Ол күрэххэ майгылыыр диэн олус сэҥээрбиппит, сөбүлээбиппит. Уонна бу оҕолору сайыннараары өй-санаа, сиэр-майгы өттүтүнэн сайдалларыгар олус туһалаах эбит диэммит сэҥээрэммит быйыл үһүс төгүлүн ыытабыт. Быйылгы күрэхпитигэр алта кыттааччылаахпыт. Дьөккөн, Хампа, Бороҕон бу Бүлүү оскуолатыттан уонна бэйэбит оскуолабытыттан оҕолор кытталлар. Кыттааччылар биэс түһүмэххэ бэйэлэрин тургуттулар. Ол курдук удьуор утумун билиһиннэрии, биллэр салайааччыны талан ылан сырдатыы, чыпчылҕан ыйытыктарга хоруй, дьыалабай оонньуу итиэннэ хоһоону тутатына ситэрэн айарга холонуу буолар. Бастыгыбын кэлэн кытынным. Онно оннук бастыгын кэлэммин бастыгы нөмербин хостаан кэстим. Биир нэдиэлэни бэчиллибитим. Хамай ырыхана удьуор туһунан. Ону доктор аймахтарбын, докторбын, эһээлэрбин иин булахханан көрдөөн булахханаада аттарын иин. Онно дьэ хамай биллэр киһим хос эһээм болар. Бары да билэбит. Кылыадьы уус диэн хос эһээм. Бу басхан күрэх ыарахан айан олох сахалыы барар. Бу манна бэлэмнэр олус ыарахан, төрүччүгүн олох сиһилии билиэххин наада. Мин ыарахаппытым диэн 12 киһи дойду салайааччыларын туһунан кэпсиир олус ыарахан дии саныыбын. Миэхэ маннык тэрээһиннэр дьоҥҥо сөпкө хаҥарарга табыгастаах толкуйдары буларга элбэҕи үөрэр. Бу курдук уол оҕо ырытар, ырыҥалыыр өркөн өйдөөх, бэргэн тыллаах-өстөөх, эппиэтинэстээх буолар сахалыы тыыннаах күрэх инникитин да ыытылла туруо. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Саха сиригэр Абилимпикс чемпионатын 11 эрэгийиэннээҕи түһүмэҕэ саҕаланна. Бу «Россия – страна возможностей» диэн дойду президенин бырайыага Ыччат уонна оҕолор национальный проект «Профессионалитет» федеральнай барылын ыытылар. Сыл чемпионат киэҥ далааһыннаахтык барар, кыттааччылары, уһуйааччылары уонна эспиэрдэри түмэр. Быйыл куонкурус 72 көрүҥҥэ 19 былаһаакканан барыаҕа. Медицинэттэн саҕалаан, креативнай индустрияҕа тиийэ, билиҥҥи кэмҥэ сөптөөх хайысхалар үөскүүллэрэ ордук суолталаах. Бастакы түһүмэххэ маастар-кылаастар ыытылыннылар. Манна кыттааччылар медколледж устудьуоннарыгар сатабылларын көрдөрдүлэр. Чемпионат түмүгэ кулун тутар 25 күнүгэр биллиэ. Мин помощник фельдшера диэн саҥа киирбит компетенция кыттабын иккис сылбын. Туяра Николаевна уонна Павел Дмитриевич салайыытынан. Интэһигээбитим диэн бу онно араас-араас ситуациялар бааларын иһин. Онно пациенты тымныйыылаах пациеннар илиилэрин тоһуппут иҥин пациеннар бааллар. Онно пациеҥҥа хайдах правильно ингаляторынан иҥин туттарга үөрэтэргэ. Никифоровтар дьиэ кэргэн Таатта улууһун Чычымах нэһилиэгэр саха култууратын үгэстэрин харыстыыр уһуйаан арыйбыттара 15 сыл буолла. Анна Николаевна уонна Петр Семенович сиэннэриттэн саҕалаан, кэлин оскуола оҕолоругар анаммыт Талбаана диэн эбээ уонна эһээ уһуйаанын тэрийбиттэрэ. Кинилэр көмөлөрүнэн эдэр көлүөнэ оттуурга, оҕуруот аһын, сибэкки үүннэрэргэ, иистэнэргэ, туһалаах оту хомуйарга, астыырга үөрэтэр лааҕыр сыллата үлэлиир. Бу үтүө үлэ үбүлүөйүн бэлиэтии Дьокуускайга Алаас сэһэнэ диэн дьоро киэһэ ааста. Тэрээһиҥҥэ кэргэннилэр биир дойдулаахтара, лааҕырга үлэлэспит педагогтар, уопсастыбанньыктар, төрүт култуураны тарҕатар дьон-сэргэ муһунна. Бу кэргэним Петр Семенович илиитинэн наар оттуур этэ, уолаттарбытын илиинэн оттуур, хайан хайдах оттууру, хайыыры уонна бу биир кинитим биолог учуутал Надежда Николаевна, эдьиийбит Кларина Кентьевна Михайлова баара. Кини эмтээх отторунан дьарыктанан оҕолорбутугар эмиэ туохтан билиҥээҥҥэ дылы туох боҕуруоскайы эмтээх оттору хомуйаннар суоҕа ыыттараллар. Саха сирин спортсменката Александра Копылова Сербияҕа ыытыллыбыт дьахталларга көҥүл тустууга Европа күрэхтэһиитин үрүҥ көмүс призера буолла. Кинини бу үрдүк ситиһиитинэн спорт министрэ Леонид Спиридонов эҕэрдэлээтэ. Уонна спортсменка итиэннэ кини тренерэ Ким Колодезников үрдүк таһымнаах бэлэмнэрин бэлиэтээтэ, саҥа ситиһиилэри баҕарда. Турнирга Копылова биэһин киилэ ыйааһыҥҥа тахсыбыта, финал чиэппэригэр Беларусь спортсменкатын, оттон финал аҥарыгар Турция бэрэстэбиитэлин кыайбыта уонна түмүктүүр киирсиигэ Украина спортсменкатыгар хотторбута. Копылова аны муус устарга буолуохтаах Арассыыйа первенстветигэр кыттыаҕа. Александра Копылова тренеринэн хас училищеҕа үөрэниэҕиттэн ахсыс сэттис класстан ахсыс класстан хаҕалаабыппыт бииргэ үлэбитин. Бу международный старка иккис старпыт икки ханара түөр юниор до 21 бииргэ кыттыыппыт. Но хомойуох иһин онно үс ыарадан киирбэтэхпит. Онтон бу бастакы улахан международный стартыгар иккис миэстэ буолла. Бу күннэргэ Горнай улууһун Одунун нэһилиэгэр улуус таһымнаах тыҥааһыннаах киирсиилээх, сонун түһүмэхтэрдээх аҕа күрэҕэ 2026 күөн күрэс буолла. Аҕа оруолун үрдэтэр, уол оҕону төрүт дьарыкка уһуйар, дьиэ кэргэн ситимин бөҕөргөтөр улуустааҕы күрэс Орто Күөл алааһыгар үгүс дьону түмтэ. Сэттэ түһүмэхтээх күрэххэ биэс бастыҥ дьиэ кэргэн аҕа баһылыга уолунаан сатабылларын көрдөрдө. Түмүккэ бэрт сэргэх, тыҥааһыннаах киирсиилэр кыайыылаахтарынан Бэрдьигэстээхтэн Николай, Дархан Константиновтар, үһүс Федор, Айтал Даниловтар, Одунуттан иккис уонна муҥутуур кыайыылааҕынан быйылгы сылга Маалтааныттан Власий уонна Арчын Андреевтар ааттаннылар. Улуустааҕы аҕа күрэҕэр уопсай түөрт нэһилиэктэн биэс дьиэ кэргэн кэлэн кытынна. Аҕалар уонна уолаттар уопсайа сэттэ көрүҥҥэ кыттаннар Маалтааны нэһилиэгиттэн Андреевтар дьиэ кэргэттэрэ кыайыылаах таҕыстылар уонна кэлэр нэдиэлэҕэ Таатта улууһугар Чөркөөххө республикатааҕы аҕа күрэҕэр Горнай улууһун чиэһин көмүскүү барыахтара. Оттон Чурапчы улууһугар сылын ахсын ыытыллар аҕа күрэҕэ быйыл эмиэ үрдүк таһымнаахтык барда. Манна Болтоҥо нэһилиэгиттэн Крыловтар дьиэ кэргэн үһүс төгүлүн субуруччу улуус чемпионнарынан буоллулар. Чурапчы улууһугар аҕа күрэҕэ Одьулуун нэһилиэгэр мэлдьи да буоларын курдук үрдүк таһымнаахтык ытылынна. Манна 11 нэһилиэктэн бэрт күүстээх хамаандалар кэлэн илин-кэлин түһүстүлэр. Элбэх оҕолоох аҕалар киһи үөрэрэ диэн түөрт, биэс, алта оҕолоох аҕалар дьэ уолаттарын кытта кэлэн бүгүн бу күрэххэ кыттыахтара. Оттон аҕа оруола диэн улахан биһи манна ыал саргыта программанан улахан оруолу аҕа иититигэр уурабыт уонна Бу күрэххэ киһи үөрэрэ, сэргиирэ диэн хаста даҕаны кыттыбыт аҕалар эмиэ бааллар. Онон буоллаҕына бүгүн олох тэрээһин Одьулуун нэһилиэгэ үрдэ тэрийбит. Күрэх сэттэ түһүмэҕинэн ыытыллар. Хамаандалар ол курдук оҥостон, кустук курдук куоһанан кэлэн, бэрт тыҥааһыннаах киирсиини көрдөрдүлэр. Биатлон, охотничай уонна ойбону тэһии, чэй оргутуута уонна остуолбаатаххы, маһы суорааһын, маһы эрбээһин уонна маһы хайытыы. Ити сэттэ көрүҥҥэ Дьиэ кэргэттэр кыттаннар, уоллаах аҕа кыттаннар бүгүн кыайыылаахтары быһаарыахтаахпыт. Күүрээннээх күрэх түмүгүнэн Болтоҥо нэһилиэгиттэн Крыловтар дьиэ кэргэттэрэ утарсааччыларын баһыйа тутан муҥутуур кыайыылаах үрдүк аатын ыллылар уонна республикаҕа үһүс төгүлүн кытта барар чиэскэ тигистилэр. Бу аҕа күрэҕэр кыттыбыппыт. Онтон улахан уолбунтан хаалаабытым. Улахан уолум бар иккис миэстэ буолбуппут, хатылыга буолбукка. А так бу кыра уолбун 14-түттэн дьарыктыы дьон. Бу кыра уолбар уже үһүс кыттаамыт дии. Эдэр дьоннор кытаатын күрэхтэһэн иһин оҕону өбүгэлэр дьарыктарыгар көрдөрөн, сүбэлээн. Манна даҕатан эттэххэ, Болтоҥо нэһилиэгиттэн кыттар дьиэ кэргэттэр үгүстэ республикаҕа улуус чиэһин ситиһиилээхтик көмүскээн тураллар. Уопсай статистиканы көрдөххө, республикаҕа 25 төгүл бу күрэх ыытыллыбыт эбит буоллаҕына, Чурапчы хамаандата 20 төгүл бириистээх миэстэһигэр киирбит. Онтон аҕыс төгүл бастакы, аҕыс төгүл иккис уонна түөрт төгүл үһүс миэстэлэри ылаттаабыт. Аны Тааттаҕа ыытыллыахтаах күрэххэ бэлэмнэнии үлэтэ барар. Анна Семенова, Альберт Пудов, Чурапчы, Одьулуун. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.